Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Нӕ адӕмы рыст ӕмӕ хъизӕмӕрттӕ. Ирон адӕмы геноцидыл 100 азы сыххӕсты бонмӕ национ музейы байгом фотонывты равдыст. Дон дыккӕгӕм июнь 1945 аз. Ирон адӕмы хайбавӕрд историйы иуыл стырдӕр хӕстмӕ. Геноциды амӕттӕгты рухс ном арынӕн аст альпинисты схызтысты ӕфцӕджы иуыл бӕрзонддӕр бынатмӕ. Адӕймагады историйы иуыл стырдӕр хӕст. 79 азы рацыд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстӕй, фӕлӕ зӕрдӕйы хъӕдгӕмттӕ нырма дӕр нӕ байгас сты. Райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕныны тыххӕй милуангай советон адӕмы бахъуыд фронтмӕ фӕцӕуын, уыдон нымӕцы ирон адӕм дӕр. Сӕ тыхтыл ӕнӕавӕрдгӕ цыфыддӕр знагӕй уыдон бахъахъхъӕдтой райгуырӕн бӕстӕ. Сӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй та номхӕссӕн фесты фӕлтӕртӕн. Уӕды бонты цаутыл уый афӕлгӕст науӕдзхӕссӕг Бязырты Стеллӕйӕн. Говорит Москва. Сегодня в 4 часа утра, без всякого объявления войны, германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты фыццаг бонтӕ уыдысты иууыл уӕззаудӕр. Уыцы бонтӕ сӕрхӕфсадыл ӕрцыд иууыл стырдӕр зиӕнттӕ. Немыцаг ӕфсад ныппырх кодтой аэродромтӕ, ӕфсӕнвӕндӕгтӕ, бомбӕтӕ калдтой ӕфсӕддон ӕмӕ денджызон ӕфсӕддон хӕйттыл, горӕттӕ ӕмӕ хъӕутыл. Адӕм ӕмӕ ӕфсад цӕттӕ нӕ уыдысты ахӕм стыр цӕфмӕ. Райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕнынмӕ слӕууыдысты советон адӕм стырӕй-чысылӕй, ӕмӕ немыцаг ӕфсад сӕмбӕлдысты фидар ныхмӕлӕудыл. Карз тохты сӕргъӕфсад равдыста ӕппӕт йӕ тых ӕмӕ хсардзинад, бӕстӕ бафӕрӕзта. Ӕвиппайды фӕуӕлахизы фӕдыл фашистон Германы фӕндтӕ фӕмӕнг сты. Сегодня народ бывшего Советского Союза отмечает скорбную, тяжелую дату. 79 лет исполняется со дня вероломного нападения фашистской Германии на Советский Союз. Тогда, 79 лет назад, весь народ Советского Союза, как один человек, стал на защиту своей Родины. И в этом строю защитников Родины были, конечно, героический осетинский народ. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты азты ирон адӕмы хъӕбатырдзинады тыххӕй бирӕ загъдӕуыд. Знаджы ныхмӕ ирон хӕстонтӕ хӕцыдысты гарзджын тыхты ӕппӕт хуызты дӕр. Уыдон хайад истой Мӕскуы ӕмӕ Ленинграды, Одессӕйы, Севастополы, Киевы, Минскы, Керчы ӕмӕ ӕндӕр горӕттӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ ссӕрибар кӕныны сӕрыл тохты. Ирӕттӕ стыр хъӕбатырдзинад равдыстой Курскы бынмӕ, размӕ бырсты Белоруссийы, Украинӕйы, Молдавийы ӕмӕ ӕндӕр республикӕты ссӕрибар кӕныныл. Афтӕ ма хӕсты кӕрон Берлины бацахсыны сӕрыл тохты хайад истой партизанон змӕлды. Фронтмӕ Хуссар Ирыстонӕй ацыд алкӕцы фӕндзӕм цӕрӕг, ӕмӕ сӕ фылдӕр сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ нал ӕрыздӕхтысты. В 1941 году Южная Осетия насчитывала население около чуть более 100 тысяч человек, и в годы войны из Южной Осетии на фронт ушло более 21 тысячи человек. То есть практически каждый четвертый, пятый житель Южной Осетии оказался на фронте. И с фронта не вернулось более 10 тысяч человек. То есть, опять-таки, каждый десятый житель Южной Осетии принес себя ради победы против злейшего врага. 34 ирон хӕстоны систы Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты хъайтартӕ, уыдонӕй аст Хуссар Ирыстонӕй. Хъайтарты цыртытӕ сӕрыстырӕй лӕууынц Кады аллеяйы. Вот здесь около памятника мы стоим, мы видим бюсты восьми героев Советского Союза. Это небольшая часть осетин или выходцев из Осетии, которые стали героями Советского Союза. И опять-таки даже вот та официальная цифра, которая обычно упоминается, осетины герои, хотя осетины занимают в пропорциональном смысле первое место среди героев, тоже не окончательное, потому что очень много осетин просто покрыли себя славой на разных фронтах, но не все получили, конечно, звание героя. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст ахаста ӕртӕ азы, дӕс мӕйы ӕмӕ 18 боны, кӕнӕ та 1418 боны. Адӕймагады историйы иунӕг бӕстӕ дӕр ахӕм зындзинӕдтӕ никуы бавзӕрста, фӕлӕ советон адӕм бафӕрӕзтой, равдыстой фидар удыгъӕд, фӕуӕлахиз сты ӕмӕ дунейы адӕмты фервӕзын кодтой фашистон цагъарадӕй. Базырты Стелла, Коцты Рауль, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Стыр ӕмӕ уӕзгӕ у ирон адӕмӕн дӕр сӕ бавӕрд уӕлахизы хъуыддагмӕ. Хӕсты райдианы Ирыстонӕй дӕр тохы быдырмӕ фӕцыдысты мингай лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ. Фӕсчъылдым чи баззад, уыдон та куыстой ӕмӕ хӕцӕг ӕфсады ифтонг кодтой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕг ӕмӕ хӕлцӕй. Уӕды бонты цаутыл сты йӕ хъуыдытӕ журналист Лохты Джамбулатӕн. Уыцы бон 1945 азы дыууындыккӕгӕм июны фӕссихор сау хабар ӕрыхъуыст Ирыстонмӕ дӕр, райдыдта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст. Адӕм цавддурау фесты, гъе фӕлӕ карды бын уӕууытӕй нӕу, ӕмӕ ирон сахъ фӕсивӕд дӕр араст сты тохы быдырмӕ. Даргъ, уӕззау ӕмӕ фыдӕбойнаг уыдис советон хӕстонты фӕндаг, фӕстӕмӕ куы алӕууыдысты, стӕй та размӕ, Кавказы урссӕр хохрӕбынтӕй Берлинмӕ куы бырстой, уӕд. Поэт сӕу загъта, зӕххыл цы стырдӕр хӕст ӕрцыд, иу ирон туг дӕр ныккалд, тохы быдырӕй дардыл айхъуыст ирон хӕстоны ном. Уыдон хъӕбатырӕй тох кодтой ӕппӕт фронтты дӕр, Брест ӕмӕ Смоленскы, Мӕскуыйы бынмӕ ӕмӕ Ленинграды блокадӕйы, Кавказы хӕхрӕмынтӕ ӕмӕ Кубаны, Керчь ӕмӕ Новороссийскы, Украина ӕмӕ Беларусы. Знаджы сырдтой йӕ лӕгӕтмӕ Будапешт ӕмӕ Прагӕйӕ, хӕцыдысты Польшӕ, Югослави, Франц, Итали ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕты партизанты къордтӕ. Зынгӕ советон фыссӕг Петр Павленко уыцы рӕстӕджы афтӕ фыста: «Дзырд ирон кадджынӕй фӕлхатт цӕуы фыдыбӕстон хӕсты ӕппӕт фронтты дӕр, уымӕн ӕмӕ ирӕттӕ сӕхи равдыстой хъӕбатыр ӕмӕ намысджын хӕстонтӕй. Хӕсты фӕудмӕ ирон адӕмӕй Советон Цӕдисы хъайтары ном лӕвӕрд ӕрцыд 34 адӕймагӕн, дыууын афтӕнӕм инӕлӕрттӕ уыдис. Тохы быдыры сӕ хъӕбатырдзинадӕй номхӕссӕн фесты Советон Цӕдисы дыууӕ хатты хъайтар, Монголты адӕмон республикӕйы хъайтар, армийы инӕлар Плиты Иссӕ, Советон Цӕдисы хъайтартӕ, инӕлар-булкъонтӕ легендарон Ксанти, Мамсыраты Хаджи-Умар ӕмӕ Хетӕгкаты Геуӕрги, инӕлар-лейтенант Косойты Айтег, инӕлар-майортӕ Карсанты Хъазбег, Сланты Ленто, Харебаты Алекси, Хъараты Георги, Мамсыраты Къоста ӕмӕ ӕндӕртӕ. Сӕ лӕгдзинад дардыл айхъуыст Советон Цӕдисы хъайтартӕ Кобылты Сергей, Козаты Александр, Къесаты Астан, Остъаты Алекси, Гагкайты Алихан, Ӕхсараты Энвер, Сабанты Григол, Цхуырбаты Иван ӕмӕ ӕндӕртӕн. Адӕмӕй рох нӕу Козаты Шалико, Зотты Лавренти, хъӕбатыр ирон чызг Баситы Чабӕхан ӕмӕ ӕндӕрты сгуыхтдзинад. 1940 азы иу тохы рӕстӕджы ирон хъӕбатыр Милдзыхты Хадзымырзӕ йӕхӕдӕг скуынӕг кодта знаджы 108 хӕстоны. Денджызы фыдгул знӕгты ныхмӕ хъӕбатырӕй тох кодтой Хъоцыты Къоста ӕмӕ Хъесаты Астан. Знаджы ныхмӕ уӕлдӕфон тохы расгуыхтысты Советон Цӕдисы хъайтартӕ Дзусты Ибрагим, Харебаты Алексей ӕмӕ Цоциты Васил. Тохы быдыры номхӕссӕн фесты булкъонтӕ Гасситы Виктор, Есиаты Хъасболат, Санахъоты Гри, Гаглойты Никъала, Гасситы Федыр, майортӕ Бежанты Димитр, Джиоты Тарас ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Ӕгас бӕстӕйыл айхъуыст Гӕздӕнта Сӕхмӕт ӕмӕ Тъасойы авд фырт ӕвирхъау хабар. Нал ӕрыздӕхтысты хъазуат хӕстӕй Кобегкаты авд ӕфсымӕры, Хистанты ӕхсӕз ӕфсымӕры, Темыраты ӕхсӕз ӕфсымӕры, Тедеты фондз ӕфсымӕры, Гуыриаты фондз ӕфсымӕры, Бесаты фондз ӕфсымӕры, Дзебысаты фондз ӕфсымӕры, Хъалӕгаты фондз ӕфсымӕры, Хуыбецты фондз ӕфсымӕры, ӕхсай ирон бинонтӕ хӕсты фесӕфтой фӕйнӕ цыппар фырты. Фронтмӕ чысыл Ирыстон афӕндараст кодта 94 000 хӕстоны ӕмӕ уыдонӕй фӕстӕмӕ нал ӕрыздӕхт 58 000. Ӕнӕзӕгъгӕ нӕ сылгоймӕгты тыххӕй дӕр. Сӕ нӕмттӕ мысинаг сты Ӕлборты Тамара, Уаниты Лохты Вера, Алтухова Александра, Гергаулова Евгения, Хъӕцмӕзты Люба, Козаты Аминӕт, Хъотайты Анастасия, Кудякова Евгения, Лазаренко Хаситы Тамара, Ляшенко Вера, Бибурдутова Екатерина, Миндиашвили Надежда, Славинская Вера, Тедеты Надежда, Цъӕхилты Анна, Мария ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕн. Къаддӕр нӕ уыд сӕ бавӕрд уӕлахизы хъуыддагмӕ, фӕсчъылдымы фӕллойгӕнджытӕн дӕр. Ӕппӕтдӕр фронтӕн, ӕппӕтдӕр уӕлахизӕн ахӕм хъуыдыимӕ фӕллой кодта алчидӕр. Сылгоймӕгтӕ бон быдырты ӕмӕ фосдарды фермӕты куыстой, ӕхсӕвыгӕтты та фронтӕн хъарм дзаумӕттӕ быдтой. Сӕ ӕдых, куыствӕллад ӕмӕ фӕлмӕн къухтӕй уарзт ӕмӕ хъармдзинады ӕнкъарӕнтӕ хастой нӕ хӕстонты зӕрдӕтӕн. Лохты Джамбулат, Ирина Гогинова, информацион рауагъд абон. Ӕнусты дӕргъы нӕ адӕм сырыз зындзинӕдтӕ ӕмӕ ӕвирхъау цаутӕ бавзӕрстой. Ӕппӕт уыдонимӕ не мбӕстӕгтӕ лӕмбынӕгдӕр базонгӕ сты Национ музейы цы фотонывты равдыст байгом, уый руаджы. Музейы къухдариуӕгады ӕрдӕгӕй банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй. Экспозици дарддӕр дӕр ӕххӕст цӕудзӕн ног ӕрмӕджытӕй. Равдыстмӕ ӕрбацӕуджыты хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Национ музейы официалон ӕгъдауӕй гом ӕрцыд геноциды хайад. Нӕ республикӕйы цӕрджытӕй алкӕмӕн дӕр йӕ бон у, цӕмӕй ардӕм ӕрбацӕуа ӕмӕ фена, гуырдзиаг националисттӕ нын уал азы дӕргъы цы рис бавзарын кодтой, ӕппӕт уыдӕттӕ. Махӕй алчидӕр та хӕсджын у, цӕмӕй зонӕм нӕ истори ӕмӕ ма рох кӕнӕм. Равдысты организатортӕ фотонывты фӕрцы равдыстой 1902 азты июны мӕйы тугӕйдзаг ӕвирхъау цаутӕ. Равдысты равӕрд ӕрцыдысты ӕрмӕст 100 азы размӕ ӕрцӕугӕ геноциды фӕдыл ӕрмӕджытӕ нӕ, фӕлӕ ма 1989 мӕй 1991 азты, стӕй 2008 азы августы хӕстон цауты фӕдыл экспозицитӕ дӕр. Геноциды хайад байгом музейы дыккаг уӕладзыджы. Хамастауӕй ӕвӕрд ис хъынцъымгӕнӕг мады экспонат. Саст кӕсӕн та у, куыд трагикон ныззыгъуымӕгонд хъысмӕтты символ, афтӕ. В основу легла легенда о кленовом листе. В известной осетинской легенде кленовый лист указал на убийцу. Преступление было раскрыто, и кара настигла убийцу. И вот мы решили за основу взять вот эту легенду. Пока мы помним нашу историю, мы будем жить. Хайады фенӕн ис ӕрмӕджытӕ ӕрмӕст ирон адӕмы геноциды фӕдыл нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр адӕмтӕй ахӕм геноцид кӕмӕн сарӕзтой, уыдон тыххӕй дӕр. Культурӕйы министр Зассеты Жанна бузныджы ныхӕстӕ загъта равдысты организатортӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы ӕрмӕджытӕ сты ӕхсӕнадӕмон тӕрхондоны аххосджынтӕн тӕрхон рахӕссыны бындуртӕ, кӕцы абон уа ӕви сом, уӕддӕр ӕрцӕудзӕн. Я верю в то, что обязательно ситуация 2008 года, равно как и геноцид в целом, будет когда-то Международным судом признана и заявлено об этом всему миру. Мы не ради себя, мы ради того, чтобы искоренить на корню геноцид, войну, ненависть. Иначе корни живучие бывают. А если не искореним, где-то опять может полыхнуть. Огромное спасибо всему коллективу, а спасибо вот девочкам, которые постоянно приходили. Значит, мы, когда они пришли за помощью финансовой, значит, мы будем вот эту помощь вам оказывать для того, чтобы сделали вот эту выставку. Национ музейы директор Зассеты Мира банысан кодта, зӕгъгӕ, равдыст бацӕттӕ кӕныны тыххӕй музейы коллектив бакодта стыр куыст. Уыдон ӕппӕт тыхтӕй дӕр бацархайдтой, цӕмӕй алкӕцы ӕрбацӕуӕгӕн дӕр равдисой нӕ адӕмы рыст. Ӕнусты дӕргъы нӕ адӕм цы зындзинӕдтӕ ӕвзӕрстой, уый. Когда вложена душа, мы собрали мы весь материал, который мы имели. Я уверен, что эта экспозиция будет, безусловно, дополняться, расширяться и обогащаться. Уататы Алена, Чихойты Альдина, Ӕрсойты Зарима, информацион рауагъд «Абон». Фӕстаг суткӕ нӕ республикӕйы нӕ рабӕрӕг коронавирусӕй ног рынчынтӕ. Абон ма республикӕйы рынчындоны инфекцион хайады ацы низӕй ис 38 рынчыны. Уавӕр мӕгуыраудӕр у Цӕгат Ирыстоны. Фӕстаг суткӕ ам ноджыдӕр рабӕрӕг 28 рынчыны ӕмӕ сӕ иумиаг нымӕц у 3826 адӕймаджы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Бӕстыхай дзуапп дӕтдзӕн архитектурӕйы нырыккон домӕнтӕн. Ӕппӕт гуырахстӕй куыст цӕуы нӕ горӕты ӕртыккаг скъолайы арӕзтадыл. Ацы ахуырадон уагдонӕн хъахъхъӕд ӕрцӕудзӕнис йӕ историон хуыз, фӕлӕ уыдзӕн ӕртӕуӕладзыгы. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕппӕт куыстыты дӕр хъуамӕ фӕуой ӕмгъуыдмӕ. Сӕ архайд сын бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ дӕр. Ӕртыккаг скъолайы арӕзтад цӕуы ӕмбӕлон темптӕй. Аразджытӕ ацы бонты амайынц дыккаг уӕладзыджы систӕ. Скъолайы зӕронд бӕстыхай ахафтой 2011 азы кӕрон. Уӕддӕр ацы куыст сыххӕст кодта арӕзтадон фирмӕ «Бадо» ӕмӕ ӕвӕстиатӕй ӕрӕвнӕлдтой бӕстыхайӕн бындур ӕрӕвӕрынмӕ. Ныртӕккӕ кусджытӕ архайынц дыккаг уӕладзыг аразыныл. Ам куыстытӕ иу уысм дӕр нӕ къуылымпы кӕнынц. Азы кӕронмӕ ӕртӕ уӕладзыг дӕр хъуамӕ фӕуой агъуысты бын. Ӕмӕ ног азӕй та ӕрӕвналдзысты мидӕггагон куыстытӕм. Скъолайы бӕстыхайы арӕзтад хаст ӕрцыд инвестицион программӕмӕ ӕмӕ нывӕзтмӕ гӕсгӕ хъуамӕ арӕзт фӕуа 2 азы ӕмгъуыдмӕ. Аразджыты фӕнд у ацы аз ӕртӕ уӕладзыджы дӕр самайын ӕмӕ бӕстыхай агъуысты бын фӕкӕнын. Фыццаг этаж фӕуд кӕнӕм, практически фестӕм, кӕмдӕрты мӕнӕ дыккаг этаж дӕр уже райдыдтам аразын. Кусы дзы 20 адӕймагы. Местныйтӕ дӕр дзы, нӕхиуӕттӕ дӕр дзы кусынц, ӕрцӕуӕггӕгтӕ дӕр дзы кусынц. Ацы социалон нысаниуӕджы объект иууӕладзыг фылдӕр уыдзӕн зӕронд дыууӕуӕладзыгон бӕстыхайӕ ӕмӕ эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн фидӕн азы. Уый уыдзӕн нырыккон, ӕппӕт стандарттӕн ӕмӕ домӕнтӕн дзуапп чи дӕтта, ахӕм бӕстыхай. Фыццаг уӕладзыгы уыдзӕни хӕрӕндон, дыккаг уӕладзыгы та уыдзӕнис актовый зал, йӕхи спортзалон уыдзӕнис, уыдзӕнис йӕхи дизельный генератор уыдзӕни, йӕхи модульный котельнӕн уыдзӕни, йӕ оборудовани дӕр иуылдӕр дзуапп кӕндзӕни нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ. Ног скъола арӕзт цӕуы 200 ахуыргӕнинагӕн. Бӕстыхайы ӕддаг бакаст уыдзӕн зӕронд скъолайы хуызӕн ӕмӕ дзуапп дӕтдзӕн архитектурӕйы нырыккон домӕнтӕн. Уалыты Владиславы ныхӕстӕм гӕсгӕ, сӕ зӕрдӕ уыд бӕстыхайы арӕзтад ӕмгъуыдӕй раздӕр фӕуын, фӕлӕ коронавирусы фӕстиуӕгӕн сӕвзӕргӕ уавӕр бандӕвта куысты темптӕ ӕмӕ ӕмгъуыдыл. Низимӕ коронавирусы тыххӕй материал дӕр зын ласӕн у. Ну, тынг зындзинӕдтӕ дзы рауади, мӕ адӕм дӕр нӕ бон нал кӕнын специалисттӕ. Нӕхимӕ чи уыдон, фӕлӕ нӕ ноджы фылдӕр хъӕмӕх специалисттӕ, нӕ бон сер кӕнын дӕр нӕу. Мӕ нӕ фӕндыди нӕ уиозмӕ саразын, фӕлӕ нӕ пълӕнттӕ никуыд, мӕнӕ цы низ нӕ бакъуылымпы кодта. Нӕ республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты объекты арӕзтадӕн рахицӕн ӕрцыд 200 милуан сомӕй фылдӕр. Ацы скъолайы бӕстыхайы уыд Цхинвалы рагондӕр арӕзтадтӕй сӕ иу, ӕмӕ ныр йӕ ног корпус рафидауын кӕндзӕн нӕ горӕты сӕйрагдӕр уынгтӕй сӕ иуы. Чертхъоты Регина, Бететы Алим, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд Абон. Баулӕфдзысты хорз уавӕрты. Хосгӕнӕндон ныфсӕн кӕд бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ йӕ куыст фӕкъуылымпы, уӕддӕр ӕввахс рӕстӕджы фыццаг фӕлтӕры 37 адӕймагӕн фадат уыдзӕнис йе нӕниздзинад фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Ныртӕккӕ улӕфджытӕ райсынмӕ ам цы цӕттӕгӕнӕн куыст цӕуы, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Уытаты Аленӕ. Донӕй хосгӕнӕн ныфсы кусджытӕ сӕхи цӕттӕ кӕнын райдыдтой ног сезоны улӕфджыты райсынмӕ. Карантины фӕстиуӕгӕн сӕ куыст бакъуылымпы ӕмӕ ацы аз улӕфджыты исын райдайдзысты ӕхсӕзӕм июлӕй фӕстӕмӕ. Фыццаградон сыгъдӕг кӕнынц сӕ алфӕмблай территори ӕмӕ хатӕнтӕ. Провели стирку постельной принадлежности, проводим дезинфекцию помещений, убираем, чистим, потому что в первую очередь наша задача принять наших посетителей в чистые помещения. Чилӕхсаты Владимир банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы аз хосгӕнӕндонмӕ иу балцӕджы аргъ у 12 500 сомы. Ацы хъуыддаг баст у хӕлцадон продуктты аргъ кӕй фӕзынаргъдӕр, уыимӕ. Афтӕ ма фӕфылдӕр кодтой кусджыты нымӕц дӕр. Мы собираемся в этом году сделать пять потоков. Когда бывает в августе наплыв, мы принимаем 45-46 человек. Но мы решили в этом году, коллектив водолечебницы решили, что не будем принимать больше 35 человек. В этом году мы приняли новый штат, который ежедневно, утром, вечером, в обед будет обрабатывать антисептиками всю территорию водолечебницы, где сидят, где ходят. Из-за того, что если кто-то даже будет болеть простудной болезнью, мы будем обратно отправлять их домой. Бирӕтӕ ардӕм ӕрмӕст улӕфынмӕ не рцӕуынц, фӕлӕ ма се нӕниздзинад фӕхуыздӕр кӕныны нысанӕн дӕр. Ам хос кӕнынц хицӕн хуызы низтӕн, куыд зӕгъӕм, астӕуыстӕгимӕ ӕмӕ фӕтасӕнтимӕ, ома суставтимӕ баст низтӕн. Улӕфӕндон ныфсы къухдариуӕгад куыд фӕнд кӕны, афтӕмӕй ам баулӕфӕн уыдзӕн фӕндзӕм сентябры онг. Уотаты Алена, Гасситы Арсен, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Сӕвӕрдтой дзы мысӕн фӕйнӕг, нывӕрдтой дзы капсулӕ дӕр. Геноциды амӕттӕгты рухс ном арыны нысанӕн аст альпинисты схызтысты ӕфцӕджы иууыл бӕрзонддӕр бынатмӕ. Фӕлтӕрд специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон рацыдысты зынвадат фӕндагыл. Уӕдӕ цас уыдысты сӕ хъизӕмӕрттӕ лидзӕг адӕмӕн 100 азы размӕ. Нӕ культурӕйы министрад бахатыд республикӕйы спорты хӕххон хуызтӕ ӕмӕ альпинизм ӕмӕ спортивон хӕххон туризмы федерацитӕм, цӕмӕй сӕ альпинисттӕ рахызтаиккой уыцы ӕфцгуыты сӕртыл, кӕцытыл 100 азы размӕ Гуырдзыстоны меньшевиктӕй Цӕгат Ирыстонмӕ лыгъдысты Хуссар Ирыстоны адӕм. Уӕд сӕ удтӕ аирвӕзын кӕныны бӕсты ацы фӕндагыл бирӕтӕ ссардтой сӕ мӕлӕт. Геноциды амӕттӕгты рухс ном арыны нысанӕн альпинисттӕ ӕфцӕджы иууыл бӕрзонддӕр бынаты сӕвӕрдтой мысӕн дур, кӕцыйыл фыст ис 1922-2020 рох нӕу. Афтӕ ма ам нывӕрдтой капсула дӕр. Республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады сидты текстимӕ, кӕцыйы дунейы ӕхсӕнадмӕ сидынц Хуссар Ирыстоны адӕмы геноцид банымайыны фӕдыл. Текст фыст у ӕртӕ ӕвзагыл. Тяжело шлось, грустно было. А дорога, мы шли уже не совсем по тому пути, как люди шли, то есть мы уже по другому пути тоже выбирали. Потому что в те времена был климат другой, снега было гораздо больше, чем сейчас. Поэтому нам в чем-то было проще. Ӕнӕном бӕрзонд бынатмӕ схызтысты аст альпинисты, уыдон се ппӕт дӕр сты фидар адӕймӕгтӕ ӕмӕ ахӕм бынӕтты фыццаг хатт нӕ цыдысты. Фӕлӕ альпинисттӕ куыд загътой, афтӕмӕй сӕ фӕндаг ӕнцон нӕ уыд. Уӕд куыд зын уыд ӕмӕ цас фыдӕбӕттӕ бавзӕрстой лигъдӕттӕ, ӕд чысыл сабитӕ, сылгоймӕгтӕ, ацӕргӕ адӕймӕгтӕ ацы зынвадат хӕхтыл хизгӕйӕ. Альпинисттӕ ӕртӕйӕ сты Хуссар Ирыстоны спорты хӕххон хуызты федерацийы минӕвӕрттӕ, иннӕтӕ та альпинизм ӕмӕ спортивон хӕххон туризмы федерацийӕ. Хохы сӕрмӕ альпинисттӕ ссыдысты дыууӕрдыгӕй, Къуыдаргомы ӕмӕ Сыбайы уылтыл. Гобозтагуындӕ Коцтаида информацион рауагъд абон. Ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм доныртӕккӕ июны нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бон 36 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад. Бонӕй 12 ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 24 ӕхсӕвы 12 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бон 30 ӕхсӕвы 10 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бон 30 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.